Nos génocidaires disent protéger les oiseaux migrateurs. Mais qui protégea les peuples premiers, qui massacra les Kalinago. Il est des oiseaux migrateurs qui portent pollen et graines venus d'ailleurs. Ils enrichissent les terres qu'ils visitent, comme les Africains autrefois, quand ils échangeaient avec les peuples premiers Kalinago jusqu'aux Amériques. Ils partageaient champs, savoir, culture, sans vouloir exterminer. sans vouloir remplacer, Ils traversent les mers, sans détruire la terre. sans détruire la terre. Mais il existe d'autres migrations qui apportent maladies inconnues, Parasites, plantes invasives, destruction des champs. mort des peuples et des forêts. Ça, C'est l'Europe coloniale, ils parlaient civilisation, mais leurs villes ont remplacé les champs d'oiseaux, pour des villas de luxe dans les mangroves. rivières, mers et nuages désormais empoisonnés. Quel paradoxe, Respecter les oiseaux mais traiter les humains de sauvages, pour justifier leur massacre. créer des lois pour protéger les insectes, Les abeilles, les oiseaux, ouh, mais expulser les Kalinago. de leur propre terre. Ils bloquent désormais des terres Dans chaque commune, pour préserver la tranquillité des oiseaux. mais les autochtones, À eux, on refuse le même traitement. on les enferme tous dans une même réserve. Une prison à ciel ouvert, Dominique, silence, isolement détresse, écologique. que peuple premier se suicide. Pendant qu'ils parlent protection de la nature, Eux-mêmes ont coulé le béton, Le bruit, les ports, les hôtels, là où vivaient justement, les champs d'oiseaux, et leur nid à même le sol. Pourquoi un jour du souvenir si ce n'est l'aveu, d'avoir détruit ce qui existait avant eux. les oiseaux ont droit aux frontières ouvertes, mais les Kalinago sont devenus étrangers sur leurs propres îles. les oiseaux migrateurs Et les peuples premiers traversent les tempêtes gardent leur mémoire vivante et reviennent toujours. vers leur terre ancestrale, Amour allégeant et souveraineté. aux Kalinago. Sur l'ensemble de leurs îles Kalinaki, que vous appelez Antilles.